E parlamento a reuni djaweps riba e situacion cu tin por lo menos 400 trahado di Westin preocupa. Diferente miembro di fraccion den Staten a sinta cu e minister di Labor, Dr. Andres Paul Croes, director di Departamento di Labor, señor Franklin Kock, y señor Anselmo Pontilius. E reunion tabata tin un duracion di varios ora y tabata un reunion cu no ta di caracter publico. Un dado momento, esnan di fraccion GEL a pidi pa haci uno publico y esaki a converti den un discusion. Presidente di parlamento ta splica cu ta nan mes a pidi pa un reunion porta cera. Siendo cu den mesun carta cu nan a manda pa mi como presidente di parlamento algun tempo prome, nan ta pidi pa un hoorzitting. Un hoorzitting ta un tipo di reunion interno, un reunion porta cera, y no un reunion publico, caminda cu miembro di parlamento ta haya informacion riba un topico y nan ta prepara nan mes pa otro reunion, kiermen no ta uno caminda cu bo ta bay debati of cu bo ta bay transmiti. Y esaki ta algo cu nos tur sa aki na parlamento. Pero kiermen na momento cu fraccion di MEP a trece esaki por medio di su lider padilanti, cu como si fuera cu el a invita hende pa bin y porta lo ta cera y cu nos lo no ta transparente, mi ta kere esaki ta un forma pa misleid di prensa, pasobra nos tur sa un hoorzitting ta un reunion interno y un reunion informativo. Banda di e discusion chikito, e reunion a bay bon, segun presidente di Staten. A base di pregunta nan inquietud y preocupacion di miembro di Staten, nan a haya nan informacion. Señor Pontilius a splica di su parti, tambe Minister Croes a duna un bista general riba e compra di hotel cu tambe sucede, etc., e consecuencianan cu por tin. Tambe señor Kock a splica hopi cla kico ta e procedura nan, si acaso en berdad trahado nan bay den direccion cu nan no tin trabou mas, kico tur nan lo por hasi, kico ta e paso nan e procedura nan. Y kiermen ta un reunion bo por bisa informativo y no tabata un reunion bo por bisa cu discusion politico, tabata meramente pa duna informacion. Dor cu gobierno no ta doño trabou di e empleado di hotel, kiermen no tin un link directo e banda ey. Pero naturalmente como politico y parlamentario nan nos ta preocupa, ora cu trata cu centenares di trahado y cu nan tin inquietud, nos ta representando. P'esey nos ta kier informacion corecto y p'esey nos a tene reunion aki tambe.